Ua soona olioli nei lou loto iā Iesu, ua ia faaola ia te au. O la'u lea pese fou pese, Aleluia. O le la o lou agaga oe, Iesu e, o le faaola mai ua ua lio li ai. Ua alafai mai le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele i lenei taeao fou. O le aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna. Ua pese Papalii i le agaga o le fiafia ma le faafetai. O le pese foi lea Samoa e na pepese ai le tapuaiga i Pulotu. Talofa e. I le tapuaiga gugu ma le tapuaiga nonofo i le paia o nai outou tuaa ma o tatou matua. Sa o latou faia le faiva o le asaina o le gasua o le taeao Samoa. Ia, aua lava Samoa ma ona tagata. Foi la le viiga o Sapaota. Foi le viiga o le Atua e faavavau. Lea ua mafai Samoa e le atunuu pele ona o tatou toe potopoto i Maota nei, a, se i avatu ma aumai se motugaafa o se lagona o le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago aua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso ma lea vaiaso Samoa. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e aua lava lau tapuai faafogafoga i lenei taeao liugalua o le ta polokalame aemaise o le aso muamua lenei o le masina 11, masina o Novema 2022, a ua tali le Atua o Isaraelu i tatalo a oe Samoa le atunuu e pele i le fatu o Papalii, i lo outou paia ma lo outou mamalu. Le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo, le Atua o Aperoamo, le tama o le au faatuatua, o le Atua foi o Mose, ae le gata i lea, o le Atua na ia faia Atamu ma Eva, ia foliga ia te ia i lona paia ma lona mamalu, o le Atua lena o Samoa, ma o le Atua lena o Isaraelu. Ua tali manino i au talosaga Samoa i le atunuu pele, ua le gata i lau tapuaiga mai fanua, le tapuaiga sa faanonomanu ai o tatou tuaa ma nai matua, sa o latou po ai le fala ma ula i ula Samoa e, e le gata i totonu o maota ma laoa, a, ae o so o se tafa o le kelope o lele o lo ua papaaao ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Foi le viiga i le au le viiga Samoa. Ai lenei taeao liugalua Samoa, tau ia ina ou ofo alofa ma ou toe faatalofa atu. Aua lava lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga oe Samoa lou atunuu pele i le ta polokalame faifaipea. Malo le folau manuia, malo le pale. Faafetai le tapuaiga Samoa. A, o lea ua e sila maimoa mai. I la outou auauna lenei o Papalii Fio i Vaa Taula mo le lua ma le ta polokalame faifaipea o Motugaafa Faatamapoua ae le polago se i ou lologo ai le tapuaiga mamalu ma le tapuaiga mamana a oe le atunuu e pele ia Papalii. Ioe. Samoa e ma lau tapuaiga, ua manino le mata o le vai. Ua manino foi le lagi i la outou folauga ma la outou sila maimoa Samoa i tulaga e pei ona i ai upufai o le ta faigamalo. Ua tofia e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Lesatele Rapi Vaai e avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu. O le aso a taeao Samoa e, le aso lua o lenei masina, o le a faataunuuina ai le faatautoga o lana Afioga i le Alii Peresetene o Faamasinoga Fanua ma Suafa Samoa a i luma o lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Tutoatasi. Viia le Atua. A i le afiafi foi o le aso ananafi Samoa e ma lau tapuaiga faafogafoga, na manino ai auofala i le taumulimuli i lau tatalo ma le tapuaiga a oe Samoa potopoto aemaise le faatauvaa o la outou auauna, a na teena ai e lana Afioga i le Faamasino Sili o le ta o Faamasinoga o le ta atunuu Samoa ia le talosaga ma le tatalo atu a Fepuleai a Tila Ropati ona o tulaga e pei ona faamutaina ai, faateaeseina ai o ia mai le tofi Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu. O se tala leo malie i lau tapuai faafogafoga Samoa e. E le itiiti masina, e le itiiti foi i aso sa tatou feagai ai i la outou sila maimoa ma le tuualaga papaliʻa e agai atu lava i tulaga e pei ona i ai ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu. Leaga ou te ioe Samoa e ma lau tapuaiga o le Faamasinoga e pele ia te oe, pele ia Papalii, o lo o i ai lou faasinomaga. Le Faamasinoga o lo o faapena ona autovaa i ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto amata mai lava i toe ulutaia o le ta atunuu Samoa e seia oo lava i se tamaitiiti meamea e latou te finauina ai le tonu ma le amiotonu, le sao ma le saoga, po o le sese po o le pioga. O tulaga e pei ona i ai le va feagai ai o aiga, o nuu, o afioaga o lo ta atunuu Samoa. Ona o le faasinomaga o le tagata na mai e le Atua o Sapaota. Ua manino tulaga e pei ona i ai, ua tuua e Fepuleai Atila Ropati le ofisa sa faapena ona avea mo ia ma ona ofisa ma avea ai o ia ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae o lo o i ai le lui. Ia, o lo ua faailoa foi e lana afioga ia Fepuleai Atila Ropati Samoa, e le solomuli, e le savali ese e gugu e tusa ma le faatonuga ma le faamutaina o lona tagata mai le tofiga Peresetene e ao lava ona ia finau i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Tatou te le taofia. O le aia saoloto lea a le tagata. Tatou te aia tutusa ai i lalo o le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ae aua lava ne i galo ia te ia Samoa e feoloolo le muamua i lona lua. Aua foi ne i galo ia Atila Ropati, a. E ao ona ia talia le aveai ua i ona nima ma ona aao i le taimi lenei. Leaga o le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa e le itiiti, e anoanoai mea sa tutupu i le tulai mai o lea foi tamalii o le tatou atunuu ma tofia o ia e avea ma Peresetene o Faamasinoga Fanua ma Suafa e le itiiti soligatulafono na ia faatinoina i le malosiaga lea sa ia tuualaga ai, ua i ona lima le malosiaga. Ioe. Tatou talia tulaga e pei ona i ai le faamoemoe o le Afioga ia Fepuleai Atila Ropati e pei ona faalauiloa ai e le solomuli ua tapena ana loia Samoa e ma lau tapuaiga ina ia finauina le sao ma le amiotonu ua faamutaina ai lona tofiga i lana auaunaga ia te oe Samoa potopoto e ala i le tofi Peresetene a sa faapale ai ma faaea ai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Heropipi. Ioe. O le a se i pai se faamatalaga a Papalii i tulaga e pei ona i ai Samoa ma lau tapuaiga ia le tuualaga pea a Tuilaepa aemaise foi o le tofa ia Lealailepule Rimoni lea ua faateaeseina. Ua le gata ina tea ese i laua i le 24 masina, leai ni o la totogi, leai lava nisi faamanuiaga e mafai ona la toe mauaina Samoa ona o tulaga e pei ona faamaonia ai. Ioe. A la soligatulafono ua le gata i le Faamasinoga Maualuga a Samoa, a, ae o le Palemene mamalu o Samoa. E le o solomuli Sailele Malielegaoi. E le o solomuli foi Limogi Aiafi i le taimi lenei Samoa. O lo o tuualaga pea i o la lagona i le avatū ma le aumai. Fai mai le talanoa a Tuilaepa aemaise foi le Lealailepule Rimoni. A, ua mafua ona tuli faamoamoa i laua mai le Palemene mamalu o Samoa, leaga ua fefefe. Ioe, mai ua fefefe le Palemia ma lana faigamalo. Ua matatau i latou. Ua fefefe foi i latou e matou te faafesagai. O la Tuliapa lea, aemaise foi o le Lealailepule Rimoni. Ua le gata la i ia lagona Samoa i tulaga e pei ona tuualaga ai ia Papa Stui aemaise foi o le o lo o sa avea ma failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP. A. Ae ua oo lava i tulaga i lo la talanoa mai i tulaga o le faaaogaina o le tamaoaiga o le ta atunuu i tupe e faapena ona faaaogaina e ta faigamalo Samoa. O le fesili tele a Papalii i le tamapaua ae le polago i le vailiu lea. A. Aisea Tuilaepa e saga fesili ai i le faaaogaina e le faigamalo ua e filifilia mo tatou totofi i Samoa tupe a le atunuu aua le atinaeina o le atunuu? Aisea? O ni tupe ea e na ona aumai e teumalu i totonu o faletupe ae sa ona faagaoioiga ai ia tulaga e pei ona i ai i lo ta atunuu i le vaitau nei i le tele ma le anoanoai i Samoa. O galuega o lo o faapena ona faatinoina e le ta faigamalo ua ta filifilia Samoa aua le atinaeina o Samoa ma ona tagata. Ou te le fia talanoa Samoa ua tasi ae ua atulasi i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Le faitau miliona ma miliona ma miliona lea o lo o tau vailiili nei ma sailiili i le taimi lenei Samoa. A, po o fea o tatanu ai? Po o fea o tanu mai ai? Tupe a oe Samoa. Tupe a tatou. O lou afu toto ma lou afu maligi, o le afu sisina o taua. Lea o lo o tau vailiili ma tau sailiili i le taimi lenei Samoa e. Po o fea o tatanu ai? O miliona ma miliona ma miliona. Ae ua oo lava i ni afe, ni selau, ua faaaogaina ma fuafuaina e le ta faigamalo i le taimi lenei Samoa aua lava le matimatiina o le tamaoaiga o le ta atunuu aemaise o galuega fai. A! Se ua tuualaga i ai Tuilaepa aemaise o Lealailepule Raymond. Ae o le fesili a Papalii i le tama paua ae le polago ia i laua nei. Sole, i lua tupe. O le fesili foi lena e ao ona fesili ai oe le Samoa faafofoga ma le faalogologo. Sole, se gai, ni lua tupe. Ni tupe a ni, a ni lua aiga po ni lua tamā po ni lua matua. Aveese le muagagana ma le upu o lo o tautala ai Tuilaepa aemaise o Lealailepule Raymond, o mea sa o latou faia. O tupe sa o latou faapena ona faaputuina aua le atinaeina o Samoa. Faafetai. Tatou faafetai i ai. Pe afai na outou faaputuputu saito i taimi ma aso leaga faapenei, lea ua i ai le soifuaga i le lalolagi atoa, a, ae a lo ta atunuu pele o Samoa. Aua lava ne i galo ia Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni aemaise o outou o lo o faapena ona tuualaga ma outou faapea mai o a outou meatotino. Leai. Aua ne i galo ia te outou. O mea e pule ai Samoa potopoto. O le tamaoaiga o le atunuu o tupe a oe le Samoa faafogafoga ma Papalii i le tuualaga. O mea totino a oe ma au. Ioe. Lea ua ave ai le ta faigamalo i lana Afioga i le Tamaitai Palemia Samoa aemaise lona ua o latou o ni auauna latou te faataunuuina manaoga o oe ma au. Ioe. I le latou taga'i mamao, i le latou fuafua tatau, aua le lumanai o le lalovaoa o Samoa, aemaise i taua i le taimi lenei. O le tuualaga lena a Papa Setui aemaise i Lealailepule. Ua toe agai Tuilaepa ma Lealailepule e molitai le Palemene mamalu o Samoa i le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Ioe. O lo o fiafia pea i laua Samoa e ma lau tapuaiga e la te toso i taliga. Ioe. O lo o fiafia pea i laua e lalaga ma lagalaa i maa o le ala o lo o faapea ona la savavali ai, agai atu i le Tulafono. O le aiatatau a le tagata e ao ona faatino. E pule ai Tuilaepa, e pule ai le Pule Rimoni, e pule ai Fepuleai Atila Ropati. A, pule outou. Ae o le tuumumusu o le ta polokalame Samoa e segai e le fou le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago tau taofiofi mai a outou taavale. Ua saoasaoa tele. Ioe. Fai ma tu i le vae taofi o taavale na e tu te feoai ai. Ua saoasaoa tele. Mafua i se a le faamatalaga a Papalii Samoa i lau tapuai faafogafoga i lenei taeao liugalua? A, e mamana lau tapuaiga. Ioe. Leaga le muagagana a le atunuu Samoa e muli mai mala aumatua i le tagata. Ae o mala umuua, mala mai le atunuu i le latou tapuaiga. Lea ua taga'i i ai Samoa. Lea ua outou silasila i ai, ua le iloga se mea e tifa solo i ai tagata nei. Leaga ua tu'i tele i lau tapuaiga nonofo Samoa. i le le mafaufau, le le anoano, tulou lau faafogafogaaga i tulaga e pei ona i ai upu fai o le tatou. O tagata sa o latou fafau i luga o le faualuga o latou loto. Faufauga sa faapena ona latou tagoau i ai Samoa e a, ona o lau faaeaea na tuuina atu i o latou tumua. Tuu ai i le maa salafalafa. Ioe, saofafai mai tumutumu mauga. Ona faapea ifo lea i o latou loto, A, pe le o Samoa ea lea sa faia i lo, i lo matou malosi? Ka igo igo e. Ioe. Leaga o le upu tautino a Papalii i le tamapaua, ae le polago Samoa le atunuu pele ma lau tapuaiga. O oe ma au. No tatou totofi ia i latou, mo tatou sii ia i latou, ma faasaofafai i le maualuga o le mea na oo i ai le faaeaea a Samoa potopoto. Mafuaaga lena. Na ala ai ona toe tagoau ma toe tuu atu aao ma lima o Samoa. Soli, o mai i lalo. Ioe. Soli, o mai se ua ova le tou le mafaufau. E tou te vaai mai o lea e alaalatai atu le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i tupu ma tamalii. O failauga, o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le paia ma le mamalu o Samoa, lea tou te tutū mai ma tou tautala mai faapenei, tulou lau tapuaiga Samoa. Omai i lalo. Samoa, na e aumaia i lalo Tuilaepa. Na e aumaia i lalo Lealailepule Rimoni. Na e aumaia i lalo Fepuleai Atila Ropati ma le anoanoai o i latou Samoa sa o tatou faaea ma faatietie i le maa salafalafa. Sa o tatou auau faatasi i outou aao ma ou lima Samoa e tatou toe fetagofi atu. Ioe, toe tuu lelei mai latou i lalo mo tatou faapea atu, a, omai i nā o. Omai i nā o e le feagai ni manaia ma ni matupia. Ioe, e le feagai foi Vini ma Tapaga i le tatou mafutaga. A, e le feagai ni tupu ma ni matupalapala Samoa. O le upu lena sa tatau ona tatou faia i ai tagata. O le faafetai sili lena i le taeao lenei Samoa, i le Atua o Sapaota, ua talia lau tatalo. Mafua i se a? O le Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa e i le tuumumusu ma le tufono, o le tuualaga Papalii e pei ona mumusu mai ai le tapuaiga i Pulotu Samoa e. O au measina, o lou tofi, o ou eleele, o le mamalu o oe Samoa i ou suafa matai, e i totonu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae o le a le mea tele na tupu Samoa ai? Ua oo lava ia i latou e le tau i ai, e le pai i ai, e le tino, e le toto. Ua o latou sapaia faatuaeleele Samoa ai, le paia ma le mamalu o suafa o aiga aemaise o ou fanua ma ou eleele. Na sisila le lagi. Na tapuai gūgū le tapuaiga i Pulotu, a o tilotilo pea ma matamata atu i le matautia Samoa na se manu tatou te oo i ai. Ae fai mai a lana afioga i le Tamaitai Palemia i totonu o le Maota Fono o Samoa sa o se saasaaga e le galo. O le fatu lea sa outou totoina, ua ola ma lauusiusi, lea ua matou seia i luga, ua sei faatasi mo na. Susunu ma Tineia. Le papa lea sa e alalatai ai Samoa, na se manu lava e se'i e Tuilaepa, Lealailepule Rimoni, aemaise Fepuleai Atila, ma i latou, ae faanofo oe i mamaa o maota ma laoa. Talofa e. Talofa e i tulaga e pei na matamata nonofo i ai lau tapuaiga Samoa e. E le faigofie. E le itiiti e ogaoga mea na tulai mai. Ae fai mai a le autū o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le polago i lenei taeao liugalua Samoa. Ua tali le Atua o Isaraelu i au tatalo o lau faatoga i outou aao ma ou tulivae Samoa. Ua tali le Atua o Sapaota e auala mai i le tofiga ma le filifiliga a oe Samoa, no tatou fatulai ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Samoa ma lau tapuaiga, afai tatou te tilotilo ma matamata Samoa i le tofiga na toe totofia ai e lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le auaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le Ao Mamalu o le ta Faigamalo, i lana Afioga i le Tama Tauaana, lana Afioga i le Tuiaana, a o le musumusuga ma o le tofiga a le Atua i lea foi tama aiga o le ta atunuu. O le tautinoga lena Papalii i le Tamapaua ae le Polago. I le tu faafeagai ai o lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Samoa aemaise o lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, a Ae a le susuga i le Papalii Lio Taeumasepau, o ia o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Si mativa lea o lo o avea nei ma Faamasino Sili o le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Ae o lenei Samoa e ua tatou tilotilo ma outou tagata, a ua totofi ia lana afioga ia Lesatelo Lapi Vaaia lea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu. Ua atoa lanu o le nuanua. Ua atoa tino o le tama i le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago ua ou pese ai i le viiga o le Atua ou te faafetaia ai i lenei taeao fou ma lenei taeao liugalua Samoa e o le aso muamua o le masina e 11 lenei, a tatou faafoi le viiga i le Atua. I le ioega ma le talitonuga a Papalii i le tamapaua ae le saunoa, ae le i lau tapuaiga Samoa, a ua olioli outou finagalo. Ua fiafia foi le loto o le auauna. Ova ma le 2 tausaga o tuualaga. I le tele Samoa e o taeao o a tatou feiloaiga, i le tafalatoso i le avatū ma le aumai, ua nofo fale Satuiamaa. I le tuualaga ma le tufono a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa, foi laia le viiga i le Atua o Sapaota. Mafua i se a? Samoa e ma lau tapuaiga, o lo o ia te oe ma au. E le faigofie le ta savaliga aemaise o lou tuua o atunuu ua e papaaao ai ma e aumau ai ma ou nofo ai. Ae se i o tatou agai atu i fanua ma finauina le amiotonu o Faamasinoga Fanua ma Suafa, a ona o tulaga na luelue ai faavae e ala i faaiuga a Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa aemaise o le sa avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa. E le faigofie. Ae na le i ai le augatā ia Papalii lenei e talanoa atu. Mafuaaga foi lea ou te pese ai ma ou tuualaga Samoa e, a, e le fou ia Papalii mo le nuu. Tulou lau faafogafogaaga. I le avatū ma le aumai o le tau finauina o le amiotonu ma le sao, aemaise ia fealofani aiga e pei ona tupuga mai ai ma maua ai le ola faatauvaa o le tamapaua ae le polago. Ioe. Ua manino lenei taeao Samoa i lau tapuaiga. Ua e alafai mai Samoa i le viiga o le Atua, a, ona o tofiga i le musumusuga a le Agaga o le Atua i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo sa o tatou filifilia, lea ua manino ai le tulai mai o Lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, faafetai viia le Atua. Ua manino le tofiga a oe Samoa potopoto i le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua tulai mai ai ma totofi ai lana Afioga i le Sao Faapito ia Tuala Fiame Naomi Mataafa e avea ma Palemia o le tatou. E le tofiga ua latou faia i le Susuga i le Papalii, avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ae a tofiga ua faapena ona faaee i le taimi nei i le Faamasinoga Maualuga aemaise o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le tatou Samoa. Ua o se leo malie i pesega i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, aemaise foi o le taumulimuli a Papalii, le tamapaua ae le polago. Ioe. Se i o tatou talia Samoa e tulaga e pei ona faananau pea i ai ia le susuga ia Tuilaepa ma le Vaega. Pei lava ona ou taua ma ou tuualaga Samoa e le o solomuli pea Tuilaepa i lana taufaaleaga ma lana taufaasese ma lana milomilo upu i le tapuai nonofo a oe Samoa le atunuu pele. I le avatū ma le aumai. Ua oo lava ia i latou o lo o faapena ona i ai le galuega tuualaga pei o Papalii lenei le tamapaua ae le polaga, ua i ai le faatonuga. Ia matuai outou tuualaga ma tuufono i mea ia ou te vatua, aua le faafogafoga a oe Samoa. O upu ia a Tuilaepa na agai mai i le maota o Tevolo. Le ulugalii o lo o faapena ona tuualaga i lagona le mafaufau ma le taufaasese, ia i lea foi itu o le lalolagi i Sini i Ausetalia. Ae a le TV tasi a Samoa? Ae a i latou o lo o faapena ona galulue i nisi o nusipepa i Samoa ma le au faasalalau e latou te mulimulitai ia Tuilaepa ma lana tuualaga? Ua ave i ai le faatonuga. Talofa e. Talofa e o lo o i ai pea ia te ia lagona sa faapena ona ia taitaiina ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, a, i so o se matafaioi ma so o se taleni, na iā Tuilaepa le faatonuga malosi e ata i ai le tamapaua ae le polago o Samoa. O lo o taumulimuli pea i ai le ta polokalame i le avatū ma le aumai. I le ta polokalame i lenei taeao Samoa e, o le mafuaaga lea ua manatu ai Papalii, se i ou lologo ia te oe le tapuaiga na sisiva ai ulupo, pati taoto le tapuaiga i Pulotu i le po anapo ma le taeao lenei, ua latou tuumumusu ia Papalii, a tau ia Samoa. Ua tali le Atua o Sapaota. Le Atua o Isaraelu, le Atua o Iakopo, le Atua o Isaako, le Atua o Aperoamo, le Tama o le au faatuatua. A, ia tatou tatalo. Ia Viia ʻo ia nei e oo i le faavavau. O le ta polokalame lena Samoa. Ua ou manatu ai i lenei taeao liugalua se i toso le ta fala, molimoli te i atu i outou maota ma outou laoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Se motugaafa faatamapaua a Papalii la outou auauna. Tatalo pea i le Atua e i ai lana faamanuiaga i lau tapuaiga Samoa e le gata i fanua a o fafo mai, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti o le ta atunuu. Faamanuia le Atua o Sapaota. I ai le faamanuiaga a le Atua o Sapaota i taitai o le ta atunuu, aemaise foi o le paia i le aiga Sa Levi, taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga. Ia mana la outou upu, ma ia faamanuia le Atua o Sapaota. Ae ola la outou auauna lenei. Papalii, Feoivaa, Taula amo le lua ma le ta polokalame faifaipea Samoa e, i lea vaiaso ma lea vaiaso, o motugaafa faatamapaua, ae le polago. Ta feiloai i le Aso Tofi. Soifua ma ia mana lau faafogafogaaga.